So, gschafft. Wär fast do brenzlig gworden. Aber is grad noch gut gange. So, jetzt brauchen mer erstmal was zum Fahren. Aber net des, oder? Ach, nemme mer den. Weil er grad do is. So. Okay, un jetzt fahre mer. Schaue mer bei Big Smoke vorbei. Oder? Ja, der liegt eh auf em Weg, normal. Genau, do vorn is er schon. Hey, Carl. Keeping busy, I hope. You know me, Officer Tenpenny. Yeah, I know you, Carl. I know everything about you. Don't touch me, you pig hands. That's right, Carl. I got my eye on you. And? Like I give a fuck. We're watching you, Carl. Motherfucker! What was that all about, baby? You tell me. Oh, hell, man. They got their nose in everything. Can't shit without Tenpenny taking an interest. The hell with him. Yeah, I guess. What's really up? Hey, thinking of taking a little ride. Three Deep mentioned a little something that might put us deeper in the game. All right, I'm down. Where to, Smoke? Unity Station. Okay, wir sind wieder unterwegs mit Big Smoke. Ach, das is gleich um die Ecken. Okay, mal schauen, was da passiert. Ich glaub, wieder irgendeine Verfolgungsjagd. What we looking for, Smoke? Some Vagos cats, meeting some San Fierro Rifa, cutting some kind of deal. San Fierro? I thought northern Mexicans don't mix with Los Santos SAs. Shit, you got me. That look like them. Motherfuckers clocked us. We gotta get those fools. Oh. Das heißt Follow that train. Motorradverfolgungsjagd. Gut. Get me close, CJ. I'm about to pop these fools. Roll up on them, CJ, so I can get a shot. Jetzt schieß aber. So, einer is schon geflogen. Und ich befürchte, das wird auch wieder so eine Mission, wo wir eventuell beim ersten Mal nicht schaffen. So, zwei noch. So, der andere hängt nur noch am Zug. Schieß nochmal. Take the high road on the right, CJ. Rechts auf die Anhöhe. Gut. Unser Moped is zu langsam, oder? Die können wir ja nie einholen. Look the fuck out, CJ, the train! Oh. Move this shit, man. I'ma ice these fools, man. Oh. Das war weniger gut und das war's mit der Mission. All we had to do was follow the damn train, CJ. Ja. Das war's. Jetzt normal kriegen mer en Telefonanruf, oder? Nicht? Ich hätt gemeint, jetzt kriegen mer en Telefonanruf, dass mer die Mission wiederholen können. Aber anscheinend nicht. Ja, wie ich schon gesagt hab, werden mer das wahrscheinlich nicht beim ersten Mal schaffen. Also nochmal von vorne. Leider sind so Missionen immer wieder bei GTA dabei, die etwas kniffliger sind. So, jetzt fahren mer mal woanders hin. Das können mer beim nächsten Mal immer noch machen. Jetzt fahren mer nämlich mal zu OG Loc. Den haben mer doch aus dem Gefängnis abgeholt. Und der arbeitet irgendwo in so einer Frittenbude. Und der hat auch ein paar Missionen für uns. Halt das. Und zwar ist der da irgendwo in der Nähe. So, da vorne ist er. Da schauen mer mal, was der feine Herr zum Sagen hat. Zwischen 22 Uhr und 6 Uhr wieder. Ach so, der ist nicht immer da. Das ist schlecht. So, dann machen mer derweil. Halt. Dann machen mer einfach mal, dass mer essen gehen. Wir brauchen eh Energie. What does Sir desire? So, da haben mer das Moo-Moo Kindermenü. Dann haben mer der Mega-Fleischburger, der hört sich doch gut an. Da hauen mer uns einfach mal vier rein. My burger, sir. Do come back again. Okay. Gut, der ist erst um 22 Uhr wieder da. Dann gehen mer eben jetzt woanders hin. Wenn der noch nicht da ist. Fahren mer mal die anderen. Oh, vielleicht, oder wir machen mal das mit dem Big Smoke nochmal. Naja, ich würd sagen, machen mer's halt nochmal, weil gemacht muss eh gehört werden. Where to, Smoke? So, dem überspringen mer die Sach. So, da sin ma wieder. What we looking for, Smoke? Das überspringen ma allerdings, weil ma das schon gesehen haben. So, ab hinterher. Get me close, CJ! I'm about to pop these fools! Roll up on them, CJ, so I can get a shot! Jetzt schieß aber. Zwo sin schon geflogen. Und zwo hammer noch. Oh, fuck! Gut, einer noch. Jetzt. Der hängt schon, schieß nochmal. Take the high road on the right, CJ. So, jetzt kommt das wieder, wo's mich gar nicht gefreut. Look the fuck out, CJ, the train! Das hätt ma eigentlich auf der rechten Seite bleiben sollen. Move this shit, man. I'ma ice these fools, man. So, keine Panik, wir sind noch da. Zum Glück. Jetzt muss er nur noch runnerschießen. Let's get out of here before the cops show, man. Ach so. Okay, den hat ein bissel gehaut. Hau ma ab. Was it always like this? Was what always like this? Always fucked up around here. Or is it 'cause of the drugs? What you think, man? I don't know. That's why I'm asking you. Yo, hey, hey, don't ask a wise man, friend. Ask a fool. That's what I was doing. Well, if you gonna make this thing personal, I ain't speaking on it no more.